Tahonogö dödöda fefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Nisuno nifolakhömi ndra'ugö Yehowa Lowalangima sebua fa'omasi, börö wa'ebua dödöu fa'omasiu khöma, ba wondrorogöu ya'aga, ya'aga banuau, irugi iada'e. Ba iada'e So'aya mahonogö dödöma. Omasiga mafondrondrongo daroma limö, ma'andrö fahaö ndra'aga, fa'aboto ba dödöma, hadia ba hewisa ia wahuwusa soadu sogaina ba wa'aurima ya'aga banuau. Andrö hede khöma, omasiga mafondrondrongo ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Yaduhu. Ya'ami ira ama ira talifusö fefu, börö huhuo ba migu khöda ma'ökhö andre ba zi 27 mbaŵa si 6 2021, tabaso moroi ba zura 2 Samueli, faza 1 ngawua 17 irugi ngawua si 27, ba tebe'e tuho ma tema, ya'ia fahuwusa soadu ma fahuwusa sogaina. Da tafondrondrongo daroma li Lowalangi imane. Ba i'e'esi Zaulo ba ononia Yonata Dawido, ba iŵa'ö, "Lafahaö ma'uwu Yuda ba wange'esi andrö, hiza no musura ba zura zadölö tödö andrö, imane, 'Famo'adumi ya'ami iraono Gizera'eli ba no mate nibunu ba hilimi. Alai wa'amate zabölö andrö. Böi mi'ombakha'ö ba Gata. Böi mifarongogö ba newali gasekalo, fa böi omuso dödö nono ndrawa Wilisiti alawe, fa böi ma'iki nono alawe ba niha si lö muboto. Ya'ami hili Giliboa, böi ya göna ami namo ba he teu, ya'ami benua si falimo. Me no ba da'ö tetibo waluse zabölö, ba luse Zaulo andrö, lö mubayoi nifanikha. Ba ndro nibunu andrö, ba ba dawö zabölö, ba lö saböda fana Yonata, ba lö sangawuli föda Zaulo, lö ahulua. Saulo ba Yonata, ba no faoma omasi ira nawöra, ba no faoma ebua dödöra khö nawöra me auri ira, ba no tenga göi si fabali ba wa'amate. Ya'ira andrö si no alio moroi ba moyo, ba si no abölö moroi ba zingo. Ya'ami ono ndraono Gizera'eli alawe, mi'e'esi Zaulo andrö, si no mamonukha ya'ami ba ruluo ungu, samuso tödömi, si no mamo'aya nukhami tödömi, si no mamo'aya nukhami aya ana'a. Alai wa'amate zabölö andrö, me hino wasöndrata, Yonata andrö, ba no mate nibunu ba hilimi. Abu dödögu ndra'ugö, ya'ugö ga'agu Yonata, no omasi'ö ndra'ugö khögu. Wa'omasigu mege, wa'omasimö ndra'odo, moroi ba wa'omasi ndra alawe ndra matua. Alai wa'amate zabölö andrö, ba fa'afufu wangaro andrö ba wasöndrata." Ndrege da'ö daroma li Lowalangi, u'owai ndra ama ina talifusö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ya'ahowu fefu. Salom. Ira ama ina talifusö fefu, asese tarongo wehede wa niha andre ba gulidanö latötöi ia makhluk sosial. Lö auri ia na ha ya'ia. I'onarai wa'atumbu, irugi wa'amate, ba oi si fakhai manö ia ba niha bö'ö. Oi nitolo, Oi nitundreheni niha bö'ö ia. Ba awena moadu wa'auri andrö ya'ami ira ama ira ina talifusö fefu, na so gamakhaita, ma na so wariawösa, so wahasambua faoma niha bö'ö. Ta'ila göi khöda ba Nono Niha so wehede fahasara dödö, fatalifusöta, fabanuasa. Itaria labe ba gamaedola lamane, "Ebua hugö-hugö zato." Lamane nasa na hasara li, na hasambua zöndra, ba tola ta'olikhe gawöni, ba tola ta'olae guli nasi. Ba so nasa wehede lamane wanguma'ö, "Lakhömi sebua wahasara dödö." Ba hiza ira ama ina ira talifusö fefu, tebai göi tabini'ö wa asese alua ba lala wa'auri niha ba gulidanö andre, amuata faya'osa, fakhögusa, fa ya'ia khögu, tenga ya'ia danö bö'ö. Töra moroi ba da'ö alua göi wa'afökhö dödö ba nawö, alua watitisa, alua wa'udusa. Itaria göi na'i asese alua wangöhöndrögö awö ba ma famakiko awö. Fagölö ira ngawua wehede ba li Latina na lamane, "Homo homini lupus." Manusia menjadi serigala terhadap sesamanya. Ira ama ina ira talifusö fefu, na bua-bua waya'osa fakhögusa da'ö zamöbö fa'auri niha, ba andrö dania ba zi fatalifusö alua watitisa. Alua wa'udusa zi fatalifusö. Itaria börö wamadöni harato ba ma hadia ia börö tanö bö'ö. Alua watitisa göi ba lala halöŵö ba foliti. Itaria na asese fabö'ö mege nitundreheninia, nidukungnia, ba itimbagö abao dödö ba danö bö'ö. Ba jemaat-jemaat pun ira ama ina talifusö ba gosali. Börö waya'osa ba asese alua watitisa fa'udusa, börö wamadöni töi, börö wamadöni dadoma, ena'ö ya'o. Ira ama ina ira talifusö fefu, lö göna da'ö. Andrö ba mbörö huhuo ma'ökhö andre, tebe'e khöda duma-duma si sökhi, hewisa ia wahuwusa soadu ba sogaena. Ya'ia ba duma-duma nibe'e Dawido, razo ndraono Gizera'eli andrö. Ira ama ina ira talifusö fefu, börö huhuo da'e, no ngenu-ngenu ba zi mate, ma lafotöi ia ratapan bagi orang mati. Ngenu-ngenu ni'oguna'ö ia ba wogo'o si mate. Ngenu-ngenu ba wofanö razo. Ngenu-ngenu ba wofanö ma ba wa'amate si fahuwu. Börö laröi gulidanö ba wasuwöta, ratapan karena gugurnya para pahlawan. Ngenu-ngenu da'e ba fagölö göi ira ngenu-ngenu si so khöda ya'ita ba danö Indonesia, so zinunö me imane, "Gugur bunga di Taman Bakti." Da tafondrondrongo zambua faosatö. Betapa hatiku takkan pilu, telah gugur pahlawanku. Betapa hatiku takkan sedih, hamba ditinggal sendiri. Siapakah kini pelipur lara nan setia dan perwira? Siapakah kini pahlawan hati, pembela bangsa sejati? Telah gugur pahlawanku, tunai sudah janji bakti. Gugur satu tumbuh 1000, tanah air jaya sakti. Ira ama ina ira talifusö fefu, no dumaduma si sökhi da'e nibe'e Dawido. Tefaha'ö ndraono Gizera'eli, ena'ö lafosumange, ena'ö itörö tödöra, ena'ö sindruhundruhu lö olifu ira zi no mate, si no erege tödö khöra ya'ira iraono Gizera'eli. Andrö tefaha'ö göi ita, hewisa mbuabua si sökhi sogaina ba wahuwusa andrö. Hewisa gamakhaitada ba nawö, hewisa gamakhaitada göi ba zondrönia'ö. Andrö börö da'ö ira ama ina ira talifusö fefu, ba börö huhuo ma'ökhö andre, ba so tölu zi tobali angerönuada. Si föföna, wa fahuwusa si sökhi andrö, ba ha si sökhi si falukha ia ba wariawösa, da'ö nitanönia ba dödönia. Hanya mengingat hal-hal yang baik. Lafotöi da'e berpikir dan bersikap positif. Ira ama ina ira talifusö fefu, oroma da'e ba nifalua Dawido. Ta'ila wa nigohigohi Zaulo ia. Ba hiza lö ibaosi dödönia ba da'ö. Tarongo wa hame'uga kali edöna ibunu ia Saulo, ba zi lö idönadöna. Itaria, i'efasi doho. Ba wamunu Dawido, ba hiza lö afökhö dödönia ba da'ö. Heŵa'ae ba dödö Zaulo, Dawido andre hulö zi tenga umönö. Hadia i udu sinangea nihori, sinangea nibunu, sinangea nise'e ba danö. Ba hiza ira ama ina talifusö fefu, lö tetutu dödö, lö fatiu dödö Dawido ba da'ö. Hadia zalua i? Lö mamalö ia ifosumange. I'omasi'ö ndrege wa'amate. Irege, me no irongo Dawido wa no mate ba wasuwöta Zaulo, awö Yonata, awö ndra saradadu si fao khö Razo Saulo, hadia nirongoda mege no, ilau mange'esi, i'e'esi Zaulo awö Yonata, ya'ia awö ndra saradadu si fao khönia. Tarongo göi mege no andre ba zinunö andre, ba ngenungenu ba wa'amate andre. Hewisa Dawido wamosumange Razo Saulo ba sekaligus amania matuania. Izaraini mege no, wa no mate zamolakhömi ya'ami, ya'ami ono alawe Gizera'eli. Wa no mate ba hili zi no mamelegö fa'aurinia ena'ö si hulö mamo'aya ana'a ya'ami. No iröi gulidanö si tobali sabölö ba womba'agö ngawalö gameta'uö, ngawalö zamakiko ba wa'auri nono wobanuasa. Da'e nifalua Dawido. I'e'esi, ba irege tesura na'i ba zura zadölö tödö. Ba tenga ha da'ö. Lasasawi nukhara, na tabaso fatua lö börö huhuo andre. Lasasawi nukhara, ba lalau fuasö, lalau mamoni. Tandra da'e wa sindruhundruhu no so ba wa'abu dödö sabölöbölö, Ba tarongo göi nasa fatua lö börö wo andre, wa ifatörö huku ba niha Gamaleki si no mamunu Saulo nibayoini Lowalangi andrö. Huku fa'amate. Ira ama ina ira talifusö fefu, sambua famahaö khöda da'e me itaria ba ginötö andre faehu zagalua. Hadia zasese alua i? Oi da'ö nitanöda ba dödöda, amuata sambua möi ba dödöda si no ifalua niha bö'ö khöda. Ae no i'o'ayado, no i'osiwawöi ndra'o, no ilimodo, no ilau khögu zambö enahöi. Andrö me no mate ia, yagö möi khönia. Oi da'e ira ama ina ira talifusö fefu, bua-bua sambö göna ba wahuwusa, ba wariawösa si sökhi. Ibe'e khöda wamaha'ö Dawido ba zi ma'ökhö andre, ena'ö lö mamalömalö tafosumange, tafosumange ba ta'omasi'ö. Ira ama ina ira talifusö fefu, da'ö zi föföna. Si dua, wa fahuwusa si sökhi, ba ya'ia da'ö na mu'omasi'ö ba mufosumange razo, mufosumange zalaŵa, ba mufosumange zondrönia'ö. Me ya'ira andre nifataro, ba ya'ira ni'oguna'ö Lowalangi ba wanga'asogö fa'atulö, ba wanga'asogö fa'ohahau dödö ba nono wobanua. Andrö wa i'ehao ngenu-ngenu ba zalaŵa ba zi no mate, ba si mate ba wasuwöta, ena'ö latörö-törö tödö Zaulo andre, razo si föföna, awö nononia Yonata, ya'ia razo awö ndra saradadu si no molulu fa'aurira ba wombelegö niha sato moroi ba danga nudu. Ngenu-ngenu da'e ngenu-ngenu wamosumange razo, wamosumange bohalima awö ndra tubala si no mate ba wasuwöta, si no mamelegö fa'aurira ba niha sato. Ira ama ina talifusö fefu, sindruhunia faudu göi da'e ba daroma li Lowalangi niŵa'ö Waulo, hewisa ia wamosumange samatörö andrö. Na tabaso ba zura Roma faza 13, ngawua 1 ayati 5, da ubaso khöda, imane taroma li Lowalangi. Dozi niha, ndra mu'o'ö li zalaŵa si so ira barö mbawa. Lö sa fa'asalaŵa na tenga moroi ba Lowalangi, ba nifataro Lowalangi zalaŵa si so andrö. Tobali, haniha zolaŵa salaŵa, ba ilaŵa nihonogöi Lowalangi. Ba solaŵa andrö, ba la'asogö khöra huku. Samatörö andrö sa, ba tenga fameta'u ba mbanua si sökhi, ba mbuabua si sökhi. No fameta'u ba mbuabua si lö sökhi. Ba na omasi'ö lö ata'u'ö zalaŵa, ba si sökhi lau, ba isuno ndra'ugö. Enoni Lowalangi sa ia, soguna khöu. Ba na ölau zi lö sökhi, ba ata'ufi ia, tenga samaimai, wa so khönia wöda, enoni Lowalangi sa ia, solau balö, samatörö huku ba zolau si lö sökhi. Andrö lö tola lö ta'o'ö lira, tenga ha ba wotu andrö, fa lö itegu ita tödöda. Ira ama ina ira talifusö fefu, da'e no taroma li so'amakhaita ba wamosumange razo, ba wamosumange salaŵa, ba wamosumange sondrönia'ö. Oroma ba da'e, ena'ö alua wariawösa tenga ha ba nono wobanua, ono wobanua göi faoma sondrönia'ö, faoma razo. Andrö na tabaso mege no ba daroma li Lowalangi ba ngenu-ngenu wa'amate andre, ba ha iŵa'ö, böi mi'ombakha'ö ba gasekola, gasekalo. Böi larongo ira niha Wilisiti. So'amakhaita ba wa'amate Zaulo, Yonata awö ndra saradadu. Hadia geluaha da'e? Böi la'ombakha'ö, böi lafazaewe duria so'amakhaita ba wamate andrö, ena'ö böi labali'ö fango'ayara. Ba ena'ö böi möi fayaŵasara. Ba böi göi tobali fa'ata'u ndraono Gizera'eli. Da'ö nösi ira ama ina ira talifusö fefu ba daroma li andre, ba tuhonia ya'ia da'ö ba wamosumange razo salaŵa ba sondrönia'ö. Awai ira ama ina talifusö, sasese alua itaria fabö'ö ba lala wa'auri iada'e. Itaria so nono wobanua, ba da'ö halöŵönia ba wangobongobousi. Ba danö Indonesia tarongo i'obousi presiden, la'obousi ndra menteri, la'obousi ndra gubernur, la'obousi ndra bupati, wali kota, camat, salaŵa. Awö zondröniai'ö tanö bö'ö. Asese alua da'e, tenga ha ba dunia nyata, zabölö-bölö na'i ba dunia maya. Asese alua ihera-herai zondröniai'ö. He me auri, he me no fasiu, ba irugi ba wa'amate. Asese alua i'alui lala wondröni tou samatörö. He ba dunia maya ba he ba dunia nyata göi da'e. Na tola, ilulugö ba mbaho, akha mate. Ba hiza ira ama ina ira talifusö fefu, na tafahela khö Dawido, tobali famaha'öda. Heŵa'ae ha me ugakali so khönia ginötö mena'ö, ba wamunu udunia, ya'ia Razo Saulo andrö, me igohi-gohi ia Razo Saulo, ba hadia zalua, lö hadöi ifalua wamakiko razo andrö, ifosumange, börö me no nituyu ba no enoni Lowalangi ma enoni Yahweh. Da'ö wamahaöda si dua. Si tölu, fahuwusa sogaina. Ba iŵa'ö ba da'e mege töra moroi ba zi fatalifusö. Töra moroi ba wa'omasi si to'ölö. Imane na'i mege, töra moroi ba wa'omasi ndra alawe ndra matua. Luar biasa. Hewisa ia wariawösa si sökhi, wariawösa satulö, fahuwusa sogaina. Ba ya'ia na alua zi mane niŵa'ö ba zura Gamaedola faza 17, ngawua si 17 me imane, "Sindruhu si fahuwu, ba no fadoro i'omasi'ö nawönia, ba ba wamakao, ba tumbu ia si fatalifusö." Ira ama ina ira talifusö fefu, da'e mbua-bua wahuwusa satulö sogaina. Hadia ni'ilada ba daroma li andre, wahuwusa si sökhi nifalua Dawido faoma Yonata? Ira ama ina ira talifusö fefu, so tölu ngawalö na tahaogö ta'osisi'ö hikaya ma waöwaö Dawido faoma Yonata. Si föföna, faoma faduhu dödöra khö nawöra. Ba li Indonesia imane, saling percaya satu dengan yang lain. Sindruhunia fatua lö ibunu Guliato Dawido, ba si tobali we'ewe'e dödö ma nifotöi panglima perang, ba ya'ia Yonata andre. Ba hiza, hadia zalua? Lö afökhö dödönia me da'ö dania nituturu, nifazaŵa tobali panglima perang, Dawido, börö me no ibunu Guliato. Ba ba da'ö alua göi ba gotaluara wahuwusa, alua faduhu dödöra khö nawöra faoma fatambai. Da'e nifotöi fahuwusa si sökhi. Börö itaria so da'ö fahuwu, ba lö faduhu dödönia khö zi fahuwu khönia. Itaria ba da'ö so gamuata sambö enahöi. Itaria fabö'ö nifaluania moroi furi. Da'ö ambö enahöi ba tenga fahuwusa si sökhi, fahuwusa sogaina si manö. Fahuwusa sogaina ya'ia na faoma faduhu dödöra khö nawöra. Si dua, Faoma lö faröi. Lö faröi. Setia. Lö fa'ero ba lö fabinisa tödö. Saling mendukung dan saling tidak mengkhianati satu dengan yang lain. Lö hadöi Yuda si manga mböli awönia. Börö me lö faröi gofu hadia zalua. Da'e mbuabua si sökhi, ba tobali famaha'öda göi ira ama ina ira talifusö fefu, ba wa'aurida ba wariawösada irugi da'e. Ba si tölu, faoma latolo, faoma latundreheni nawöra, he ba wa'omuso dödö, ba he göi ba wa'abu dödö. Da'e mbuabua si sökhi, tölu faosatö. Hadia ba hewisa ia wahuwusa si sökhi sogaina. Ira ama ina talifusö, tobali dumaduma khöda wahuwusa Yonata faoma Dawido andre. Irege börö wahuwusa da'ö, alua wahasara dödö, alua wahasambua gera'era. Na ta'okhögö da'e, ba alua hadia ia nifotöi fahasambua ba nomo, ba gotalua zi fatalifusö, si fasambua banua, ba ma zui ba zi sambua-sambua jemaat, ba he göi ba gamakhaita ba famareta. Da'e zalua. Ba tarongo mege no, tarongo ba daroma li Lowalangi, ba zura zinunö wa moroi ba wahasambua, ba wahasara dödö, ba watalifusöta andrö, ba da'ö mangele howuhowu Lowalangi ba lala wa'auri. Na so da'e ira ama ina, ba lö terongo ngawua wehede na asese tarongo lamane fatitisa. Lö'ö. Lö fatitisa. Lö fa'udusa. Lö fatötöisa. Lö fa'aboto. Lö fabinisa tödö. Lö fangosiwawöi awö. Lö fangöhöndrögö awö ba mendrua manö. Lö tesöndra wamakiko awö. Faudu göi da'ö ira ama ina ira talifusö fefu, ba nitanö ba dödö khöda. Ya'ia ba zura zinunö 133 ngawua 1 me imane, "Hiza wa'asökhi, ba halö omasi'ö, na hasara dödö moroi yomo zi fatalifusö." Hiza wa'asökhi, ba halö omasi'ö na hasara dödö moroi yomo zi fatalifusö. Ya itolo ita Lowalangi, ba ya ta'aurifagö daroma li andre, ya alua khöda wahasara dödö, fahuwusa si sökhi, fahuwusa sogaina, fahuwusa soadu ba lala wa'auri zamati khöda ya'ita si no banua Zo'aya. Yaduhu. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö So'aya, me öfahaö ndra'aga, hadia ba hewisa ia mbuabua si sökhi ba wahuwusa, ya'ia si mane dumaduma nibe'e Dawido luo no. Ena'ö ha si sökhi si falukha ndra'aga ba wariawösa, da'ö nitanöma ba dödöma, irege alua wahuwusa si lö mo'aetufa irugi wa'amate. Ifahaö ndra'aga ba daroma li andre ena'ö ma'o'aurifagö mbuabua si sökhi ba wahuwusa ya'ia na mafosumange ba na oma'omasi'ö zamatörö, si mane nifalua Dawido khö Razo Saulo, razo ndraono Gizera'eli luo no. Ba ba daroma li andre, tefahaö ndra'aga hewisa ia wahuwusa si sökhi soadu, fahuwusa sogaina, si mane ni'okhögö Dawido awö Yonata. Ya'ia na faoma faduhu dödöra khö nawöra, lö hadöi faröi, lö fa'ero, lö fabinisa tödö, ba faoma latolo, latundreheni nawöra. Ena'ö taroma limö andre So'aya, tobali fanuturu lala khöma ba wanohugö fekoli andre tou ba gulidanö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Yaduhu.